Тӑван кил-йышӑм, чун йӑпатмӑш, манми ачалӑхӑн сӑпки, кӳретӗн пурнӑҫа эс савӑнӑҫ, хӗвел шевли, кун-ҫул ҫути. Сӑмах тени амантать те ҫӳл тӳпене тивӗҫтерет. Сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн тӗпелне ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хальхи вӑхӑтра Мускавра пурӑнакан Валентина Ивановна Скворцова ҫак вӑхӑтра тӑванӗсемпе, пӗлӗшӗсемпе пӗрле кӗрекере хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулине ҫул тытнӑ. Строительсен больницинче санитаркӑра ӗҫленӗ. Ҫав хушӑрах сутуҫӑ профессине алла илес тенӗ. Ҫак ӗҫпе те тӑрӑшнӑ. Мускава кайсан хӑйӗн ӗҫне йӗркелесе янӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ, ӑшӑ чун-чӗреллӗ, ӗҫре вӑр-вар пулнӑшӑн ӑна хисеплеҫҫӗ. Тарават тата яланах пулӑшма хатӗрришӗн тӑванӗсемпе тантӑшӗсем юратаҫҫӗ. Валентина Ивановна Сергей Николаевичпа мӑшӑрланса хӗрпе ывӑл пӑхса ӳстерчӗҫ. Тӗпренчӗкӗсем шӑл тухтӑрӗсем. 38 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ Скворцовсем. Эпир Валентина Ивановнӑна ҫак чаплӑ кунпа саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫра мӗн лайӑх юнашар пултӑр, япӑххи айккипе иртсе ҫӳретӗр, мӗн кирле ҫитсе пытӑр, ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр. Саламлаканӗсем тетӗшсем, шӑллӗсем, инкӗшсем, кинӗсем, вӗсен ачисем пур тӑванӗ, мӑнукӗ, ачисем, мӑшӑрӗ. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫура ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшшӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пирӗн анне Татьяна Терентьевна Ильина 1941 ҫулхи мартӑн 12-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Мӑн Элмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Гвардеец колхозра ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ. 1964 ҫулта ялти хитре каччӑпа Петр Ильичпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Вӗсем халӗ пурте хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн аннен ҫичӗ мӑнук, виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Хамӑрӑн юратнӑ аннене Татьяна Терентьевнӑна 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, вӑрӑм кун-ҫул канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ ачусемпе мӑнукӗсенчен тулӑх пултӑр. Утас ҫулу яланах такӑр, ҫӗр ҫинче мӗн пурри лайӑххи, ырри сана валли пултӑр. Тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх тӑтӑр аякра. Ҫирӗп сывлӑх Турӑ парнелетӗр, ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн ҫирӗп утмалла. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, шӑллӗсем, йӑмӑкӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ял кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ юратнӑ пиччӳне, куккана, мӑшӑра, аттене, асаттене, Олег Анатольевич Семенова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси ялӗнчи 1951 ҫулхи мартӑн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ май кӗҫӗннисемшӗн яваплӑхра пулнӑ. Пичче питӗ пултаруллӑ та ӗҫчен. Вӑл мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра каникулта тӑватӑ ҫул хур кӗтӗвӗ кӗтнӗ. Пӗрремӗш ӗҫ укҫипе велосипед туяннӑ. Пиччепе инке икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Халӗ вӗсем ҫемьеллӗ ӗнтӗ. Пилӗк мӑнук савӑнтарать. Игорь шкулӗнче сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн 10 ҫулхи яш Шупашкар хулине ҫул тытнӑ. Аллӑмӑш мехколонна ӗҫе вырнаҫнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пӗр улшӑнмасӑр ҫавӑнта ӗҫленӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ 45 ҫул. Пичче тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Коммунизмла ӗҫ ударникӗ, тӑхрӑмӗш пилӗкҫуллӑх ҫӗнтерӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ энергетикӗ, Халӑхсен туслӑх орденӗ тата ытти нумай наградӑна тивӗҫнӗ. Хаклӑ пичче, эпир санпа тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Утас ҫулу ялан такӑр, кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр санӑн. Кӗреке тулли кӗр-кӗрлет, пурте килнӗ савӑнса, юратса. Вӑхӑт ҫитрӗ пиччене тав тума, пуҫ тайса ӑш сӑмах калама. Мӗн калар, мӗн сунар, ачусен мӑнуксен ытамӗнче пурӑнӑр ялан савӑнса. Тус-тӑван хурӑнташ пурте пулччӑр сирӗнпе юнашар. Пурте туслӑ алла-алӑн утсан ҫӗр ҫинче пурӑнма ҫӑмӑлрах. Саламлаканӗсем икӗ йӑмӑкӗ ҫемйисемпе, вӗсен ачисем, арӑмӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, пилӗк мӑнукӗ. Ҫавӑн пекех мартӑн вунулттӑмӗшӗнче аппан ывӑлӗн Александр Вениаминович Никитинӑн ҫуралнӑ кунӗ пулать. Ӑна та ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Калӑр-ха, ял-йышсем, уй-хирти ӗҫченсем, мӗн-ши вӑл чи асли, пурнӑҫра чи кирли? Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫакӑнпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫакӑнпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Краснодар тӑрӑхӗнче пурӑнакан хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра Раиса Михайловна Хмелевӑна 70 ҫулхи юбилейпа мӗнпур ыррине сунса ҫӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул телей сунатпӑр. Тавах сана, ырӑ ҫыннӑмӑр, мӗнпур лайӑххишӗн, ырӑ кӑмӑлушӑн. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Раиса Михайловна пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Вӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулнӑ. Ырӑ кӑмӑл та тарават пулма вӗрентнӗ. Халӗ ултӑ мӑнукпа савӑнса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ тӑванӑмӑр, санӑн паян сумлӑ юбилей. Эпир сана юратса ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫӗр ҫула ҫитмелӗх ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Саламлаканӗсем Кирилловсен, Павловсен, Клочковсен, Жарковсен, Абрамовсен ҫемйисем. Возле дома нашего, да на краю села, белая черемха пышно да расцвела. Белая черемха пышно да расцвела. Милая, хорошая, как сама весна. Расцвела черемха, стала да не до сна. А сердце к сердцу тянется, да раннею весной расцветет черемха, станет мир иной. Да расцветет черемха, станет мир иной. Соловьи соловьишкам уснуть не дают, а на ветвях черемхи до утра поют. А вдруг потянет дедушку до веток наломать, а за любовь черемухе суждено страдать, а за любовь черемухе суждено страдать. Облетит черемуха, и весна пройдет, а любовь сердечная уснуть не дает, а любовь сердечная уснуть не дает, а любовь сердечная уснуть не дает. Черемуха цветет! Эпир хисеплӗ те юратнӑ Валентина Федоровна Мыловӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Ивановӑна 55 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шӑхач шкулне лайӑх паллӑсемпе вӗренсе пӗтерсен Канашри педагогика училищинче пӗлӳ илнӗ. Кӗҫӗн классен вӗрентекенӗ пулса тӑнӑ. Вӗренсе пӗтерсен Шӑхачри чи хитре те маттур каччӑпа Юрий Александрович Мыловпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратса мӑшӑрлантарнӑ. Халӗ хӗрӗпе, кӗрӗвӗпе, ывӑлӗпе, кинӗпе тата икӗ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Валентина Федоровна Шӑхаль шкулӗнче 35 ҫул кӗҫӗн классен вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшнӑ. Ӗҫре хисепе тивӗҫнӗ. Ӑна кӑтартуллӑ ӗҫшӗн нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Халӗ Шӑхаль шкулне хупнӑ пирки вӑл Аслӑ Чемен шкулӗнче вӑй хурать. Пушӑ вӑхӑтра та ахаль лармасть. Ирҫе халӑх Умарина фольклор ушкӑнне хутшӑнать. Юратаҫҫӗ пит ӑста, кӗрекене илем кӳрет. Хаклӑ тӑванӑмӑра сумлӑ юбилей паллӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Ачу-пӑчу хисеплетӗр, ял-йыш сума сутӑр, ҫывӑх ҫыннусемпе тӑванусен хисеппе тимлӗхне туйса пурӑн. Ачусенчен те пур эс пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр, ан ватӑл эсӗ, ан чирле, ялан пул пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Пурте ӑшшӑн саламлатпӑр, ыр сунса сана паян. Саламлаканӗсем амӑшӗ, пӑянӑмӑшӗ, мӑшӑрӗ, аҫусем кинӗпе кӗрӗвӗ, икӗ мӑнукӗ, аппӑшӗсем, тетӗшӗ, йӑмӑкӗсем тата мӗнпур тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Пуш уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пирӗн хаклӑ та юратнӑ, ҫывӑхран та ҫывӑх ҫыннӑмӑр Шӑмӑршӑ районӗнчи Ярӑславра пурӑнакан Геннадий Иванович Локтин 65 ҫул тутарать. Эпир ӑна сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламласа ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Эсӗ пире чун-чӗре ӑшшипе, ӑс-хакӑлупа вӑй-хӑват парса тӑратӑн. Эсӗ пурри пирӗншӗн чун пысӑк телей. Чирлемесӗр, кулянмасӑр нумай ҫул пурӑн. Турӑ панӑ кашни кунпа киленсе, савӑнса пурӑнмашкӑн ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл. Кун-ҫулу. Кун-ҫулу кӗмӗл уйӑх пек ҫутӑ пултӑр, йӑлтӑр куллу сӑнунтан ан кайтӑр. Телей яланах умри ҫуна ҫутатса пытӑр. Эпир хисепленине, хакланине туйса, пӗлсе тӑрса. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр, пирӗн юратнӑ атте кукаҫи мӑшӑрӗпе Нина Николаевнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑранпа пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 44 ҫул ҫитрӗ. Икӗ тӑваттӑллӑ пулнӑ ятпа вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Тумхахсӑр ҫупа малашне те хавшамасӑр утма ырлӑх сунатпӑр. Телей куркине малашлӑхра астивме сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр. Хӗрӗпе икӗ мӑнукӗ ҫывӑх тӑванӗсем. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ чун, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эс асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ тостӑмӑр сӑмахсем, аҫу-аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ чун, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх тарӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ чун, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Сывлӑх сунатпӑр сире Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем. Эпир паян хамӑрӑн юратнӑран та юратнӑ, хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑра Александр Владимирович Павлова 55 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Саша Ҫӗрпӳ районӗнчи Пурсайкасси ялӗнче пуш уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкула кайма ҫул ҫитсен Медикасси шкулне вӗренме ҫӳренӗ. Саша шкултан лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухать, спортпа туслӑ пулать. Шкул пӗтерсен тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме салтака каять. Салтакран таврӑнсан Шупашкар хӗрӗпе Иринӑпа паллашса ҫемье ҫавӑрать. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ҫуратса аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑма пулӑшрӗҫ. Икӗ хӗрӗн халӗ хӑйсен ҫемйисем, ывӑлӗ авланман-ха. Сашӑпа мӑшӑрӗн виҫӗ мӑнук. Вӗсем мӑнукӗсемпе йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн Сашӑн алли ылтӑн. Вӑл пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Пулӑшу кирлӗ пулсан Саша май килнӗ таран пулӑшать. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр купӑспа выляма та питӗ ӑста. Тӗрлӗрен кӗвӗсем выляса пире савӑнтарать. Эпир паянхи кун. Тӑхӑр пӗртӑван Сашӑн аппӑшӗсемпе пиччӗшӗсем, шӑллӗ тата вӗсен мӑшӑрӗсем тата нумай-нумай тӑванӗсем ҫуралнӑ кунпа чӗререн саламлатпӑр. Пӗрре килекен ӗмӗре ырлӑхпа та сывлӑхпа телейпе пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем Сашӑн нумай-нумай тӑванӗ. Саша ячӗпе Александр Арсентьевӑн «Ан васка, тӑванӑм» юрра парнелесен питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ пулӑттӑмӑр. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасан кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех витер ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Юратнӑ анне хисеплӗ хуняма ырӑ кӑмӑллӑ кукамай асанне тӑхлачӗ. Муркаш районӗнчи Ситукасси ялӗнче пурӑнакан Вивия Кузьминична Егорова пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче черетлӗ сакӑрӑнваттӑмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Пирӗн анне нумай ҫул Муркаш районӗнчи передовик совхозра уй-хир бригадинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Чылай хисеп хучӗсем, парнесем тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята илме пултарнӑ. Мӑшӑрӗпе Петр Архиповичпа ҫичӗ ачана кун-ҫул парнеленӗ. Вӗсем халӗ пурте ҫемьеллӗ. Аннен йывӑрлӑхне те, хурлӑхне те курма тӳр килчӗ. Шел пулин те мӑшӑрӗ тата Петя мӑнукӗ пирӗнтен вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Анне, эпир сана чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Тавах сана хӑвӑн чун-чӗрешӗне пире парнеленӗшӗн. Анне пулсан ылтӑн та кӗмӗл те кирлӗ мар. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Кӳрентернӗ пулсан каҫар пире. Ҫӳре ҫити тайма пуҫ сана аннеҫӗм пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентнӗшӗн. Маллӑхи пурнӑҫу ырӑ пулӑмсемпе тулли пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Кӑмӑлу сан ылтӑн, аллусем ӗҫчен, сан ҫумта яланах шанчӑклӑ та ӑшӑ. Санӑн илемлӗ куллу хӗвел пекех ӑшӑ туйӑнать, сӑн-питӳ те яланах кулӑпа ҫиҫтӗр. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тӗрекӗ, вӑй-хӑват ҫуначӗ. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе кунран-кун савӑнса, киленсе пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем сана пурӑнма вӑй-хӑват парса пыччӑр. Юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн савӑнатпӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке юратакан тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш чӑманӗ пек ҫирӗп сывлӑх канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫавӑн пекех пушӑ уйӑхӗнче Иринӑпа Валя мӑнукӗсен, Родион кӗҫӗн мӑнукӗн ҫуралнӑ кунӗсем, кӗҫӗн йӑмӑкӗн Римӑн тата унӑн хӗрӗн Верӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те саламлатпӑр, ӑнӑҫу пултӑр яланах. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, тӑватӑ ывӑлӗпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗпе вӗсен мӑшӑрӗсем, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тыхлаҫисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршисем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хӑтлӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ ял кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Эпир хамӑрӑн юратнӑ тӑвана, аппана, йӑмӑка, аннене, асаннене саламласшӑн. 1956 ҫулхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хватукасси ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ Любовь Ивановна Федотовӑна сумлӑ юбилейпа саламласшӑн. Люба Мишеркассинче шкула вӗренсе пӗтерсен Шупашкара ҫул тытнӑ. 1974 76 ҫулсенче коопераци училищинчен вӗренсе тухнӑ. Повар специальноҫне алла илсе ӗҫе пикеннӗ. 1978 ҫулта пӗр ялта, пӗр урамра ӳснӗ каччӑпа Анатолий Степановичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Любовь Ивановна хӑйӗн ӗмӗрӗнче миҫе ҫынна тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе савӑнтарман-ши, техӗмлӗ пылак ҫимӗҫсемпе сӑйламан-ши? Тивӗҫлӗ канӑва заведующи пулса тухнӑ. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах 1984 87 ҫулсенче Чулхулари суту-илӳ техникумӗнчен технолога вӗренсе тухать. Ӗҫре те, ҫемьере те ҫав тери маттур, сӑпайлӑ, кӑмӑллӑ, тирпейлӗ, тӑрӑшуллӑ Любовь Ивановна. 65 ҫула ҫитрӗм тесе ан кулян, тӑванӑм. Ҫак ҫулсене эсӗ ахаль ирттермен. Мӗн чухлӗ хисеп хучӗ санӑн аллунта. 11-мӗш пилӗкҫуллӑхӑн ударникӗ медаль пур пирӗн юбилярӑн. Ӗҫ ветеранӗ ята та тивӗҫнӗ. Пурнӑҫ урапи ялан тикӗс куҫмасть ҫав. 41 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ хыҫҫӑн 2019 ҫулта Анатолий Степанович мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та пурнӑҫ маллах шӑвать. Эпир Любовь Ивановнӑна ҫирӗп сывлӑхпа вӑй-хал сунатпӑр. Чӗрӳнте ялан савӑк кӑмӑл, пит ҫинче савӑнӑҫлӑ кулӑ ҫиҫтер. Пур ӗҫре те пул ялан хастар. Турӑ патӑр сана пархатар. Саламлаканӗсем Галя, Коля, мӑнукӗсем Полина, Аделина, иккӗмӗш сыпӑкри Альбина аппӑшӗ, хӑйматлӑхӗсем Женя тата Аля. Ҫак салам ҫумне хутшӑнакансем Пегасовсем, Романовсем, Яковлевсем, Мясниковсем тата мӗнпур тӑванӗ. Тата пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Апчар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унта пурӑнакан Иван Петрович Пегасовӑн пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хватукасси ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Иван Дмитриевич Романовӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей курки тӑкӑнса тӑтӑр, илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел. Пирӗн юратнӑран та юратнӑ тӑванӑмӑр Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче пурӑнакан Елена Александровна Пузайкинӑн мартӑн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Эпир чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем Елена Александровна 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламласа пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӗҫсӗр-хӗрсӗр телей те юрату, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ута ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр, сӗтелӗ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Ӗмӗтленӗ ӗмӗтсем пурте пурнӑҫланччӑр. Сӑн-питре яланах ӑшӑ кулӑ вылятӑр, кил-ҫурту килӗшӳ хуҫалантӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, ҫын хушшинчи хисепӳ кунран-кун ӳссех пытӑр. Юлташӗсем шанчӑклӑ пулччӑр, кулленхи ӑнӑҫусем савӑнӑҫ кӳччӗр. Тавах сана эсӗ пурришӗн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Турӑ пулӑштӑр сана. Ҫемье чӑмӑртанӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа та саламлатпӑр. Сывлӑхӑр чул пек ҫирӗп, утас ҫулӑр тумхахсӑр пултӑр. Нумай ырлӑх сунатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр пилетпӗр. Вӑй-халӑр пултӑр иксӗлми, утсамӑр пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр такӑнми. Саламлаканӗ Наталья Петровна Кафезова. Хӑрамарӑм тус тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрлерӗ вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чечесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулӑн тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫам. Юрату кӑвайчӗ сӳнмест шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Чӗремре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Канаш районӗнчи Яманкасси ялӗнче пурӑнакан Ольга Андреевна Лукинана ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, вӑй-халне шеллемесӗр ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ӗмӗтленнисем пурнӑҫланса пыччӑр, чирлемесӗр пурӑн. Пирӗн анне 1941 ҫулхи мартӑн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ялти шкулта вӗреннӗ. 1963 ҫулта Георгий Николаевичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Анчах та атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анне пире пилӗк ачине пӗччен ура ҫине тӑратнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех Жданов ячӗллӗ колхозра сурӑхсем пӑхнӑ, уй-хирте вӑй хунӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай хут хисеп хучӗсене, тав ҫырӑвӗсене, соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи ятсене тивӗҫнӗ. Паянхи кун пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр вунӑ мӑнукӗпе, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эпир сана юрататпӑр, санпа савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Эсӗ пури чи пысӑк телей. Салмаканӗсем йӑмӑкӗ, ачисем, кӗрӳшӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑхлачи, тӑванӗсем, кӳршисем. Ачаран пире ӳстертӗн чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс хурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Паян эпир Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хаклӑ та юратнӑ аннене, Агафья Ивановна Ивановӑна 90 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Пирӗн аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл вунӑ ҫулта чухне ашшӗ вӑрҫа тухса каять. Унтан каялла таврӑнаймасть. Анне ҫамрӑклах суха пуҫ тытма, вӑрман касма, торф кӑларма тивет. Ҫитӗнсе ҫитсен хӑйсен ялӗнчи каччӑна Алексей Спиридонович Спиридонова качча тухать. Вӗсем юратура тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. 1984 ҫулта вӗсен ывӑлӗ Афганистанра пуҫне хурать. Хурлӑха чӑтаймасӑр ҫур ҫултан атте ҫӗре кӗрет, анне пӗччен тӑрса юлать. Йывӑр пулнӑ ӑна ун чухне. Пӗтӗм халне пухса анне малах талпӑнчӗ. Нумай ҫул вӑл ӗне ферминче ӗҫлерӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ӑна темиҫе хут хисеп хучӗсем панӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ районти хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та вӑл 65 ҫула ҫитичченех ӗҫлерӗ. Анне пирӗн маттур хӗрарӑм. Вӑл тума пӗлмен ӗҫ ҫук пулӗ. Ҫав ҫулсене ҫитсе те вӑл аллине усса лармасть. Пахча ҫимӗҫ ӳстерет, кайӑк-кӗшӗк тытать, пире ачисене те пулӑшать. Хӗл валли алсиш-нуски ҫыхса парать. Ҫуркунне пахчана лартмашкӑн калча ӳстерсе парать. Пире яланах тутлӑ апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илет, яланах ырӑ кӑмӑллӑн кӗтсе илсе ӑсатса ярать. Анне, эсӗ пурри пысӑк телей, пурнӑҫ тӗрекӗ. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, сакӑр мӑнукӗ тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫеҫенхир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑййине. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫенхир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, йӑмӑка тӑхлачӑна Людмила Георгиевна Сусанинӑна 60 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл Етӗрне районӗнчи Каташ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1985 ҫулта Николай Геннадьевичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пирӗн анне ялти столовӑйра ӗҫленӗ, лашасене питӗ юратнӑран чӗлхесӗр янаварсене пӑхнӑ, ял старости те пулнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн ӗҫ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулсан та кирек мӗнле ӗҫе те чунне парса пурнӑҫлать, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать, выльӑх-чӗрлӗх тытать, тӗрлеме кӑмӑллать. Хаклӑ аннемӗр, тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, чун ӑшшине шеллемесӗр пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, ырӑ ҫын пулма вӗрентнӗшӗн. Эпир сана юрататпӑр, сан ҫумра хамӑра телейлӗ туятпӑр. Тавтапуҫ сана пире пулӑшса пынӑшӑн. Куҫ тулли телей ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, Лукинсен, Павловсен, Долговсен ҫемйисем. Тӳлек те ӑшӑ ҫил ман тӑван ял ҫинче пур пирӗн савнӑ кил, ун ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван, ҫав ҫичӗ чӳрече. Телейлӗччӗ ялан, кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече телейлӗччӗ ялан. Анчах тӑван килсен саланчӗ ҫичӗ ҫул. Ӗмри иртет иккен, миҫе-ши иртрӗ ҫул. Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тин кӗрет пӗччен шурӑ тутӑрлӑ анне. Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тин кӗрет пӗччен шур тутӑрлӑ анне. Кил умӗнчи йӑмра чӳречерен шаккать, чӳречене вара анне уҫса пӑхать. Тен, вӑл чӗнет мана, тен, йӑмӑка чӗнет. Ҫичӗ енчен вара хуравласа кӗтет. Тен, вӑл чӗнет мана, тен, йӑмӑка чӗнет. Ҫичӗ енчен вара хуравласа кӗтет. Тен, вӑл чӗнет мана, тен, йӑмӑка чӗнет. Хура-шурне курма тӳр килчӗ ҫӳресе. Ун манӑн талисман, вӑл ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать? Ӑшшӑн калан салам сӑмахӗ кашни ҫын чунне ӑшӑтать, кӑмӑлне ҫӗклет. Ватта-вӗтте вӑл йӑпатать, яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа пурӑнма хавхалантарать. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама васкӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, ырӑ-сывӑ пурӑнсамӑр.